Hello everyone, sob manu ke notun video te welcome kuri ase. Aro aji laga video tu hoile moikhan janibo YouTube laga olop kahani na, etu sob prani jani thakibo. Lekin moi bi moi jana tak apni khan ke kobo, aro tate kunuba galti thakishe koile apni khan moi ke bi comment section te koi dibi, etu galti ase de koina. Aro kunuba moi para nubungja khan thakile bi moi ke bi koi dibi de koina janai di ase. To aji kali sai kena ahishe koile to bura buri hobi, huru dangor khan hobi, sob pra YouTube tu sai thake na. Aro aji apni khan bi etu video bi YouTube te he sai thakibo. To apni khan bi jani na najani etu YouTube laga co-founder tu kun ase na? Aro YouTube tu ketia jonom hoise? Aro YouTube te kunba first video upload kurise na? Aro etu video tu ki laga thakise na? Kote bona laga video thakise? Kiman minutes laga video ase na? Etu khan olop janibo de. To YouTube te kunba first video tu upload kurise koile tu etu laga naam tu ase Javed na. Javed pra YouTube te first video upload kurise. Aro etu ki laga video ase koile tu yate screenshot sabi, etu video laga title tu ase Me at the Zoo. Etu ase, aro etu video tu hoile San Diego Zoo te bana laga ase, aro etu only 19 second laga video ase. Aro etu video te tai koi kena ase, moi laga piche te hati khan ase, aro tai laga trunk tu lamba ase aro ajib ase koina etu hi koi kena ase etu 19 second laga video te. Aro aji tak tai laga channel te khali etu ekta hi video ase, aro tate 367 million view ase, aro 5.62 million subscriber ase. To apni khan bi visit nukuri na thakishe koile visit kurina sabi yate. First YouTube te hala laga video, aro co-founder tu ase Javed na, YouTube laga. To etu YouTube tu kinaka jonom hoise koile tu 2004 te tinta sathi thakishe koise. To etu tinta sathi tu ekta party te thakishe. To tai khan tinjon tu internet te video khan bisarise koise sabole na, like tsunami aha khan laga video nohoile ki ki laga video etu khan internet te bisarise sabole. To tai khan kote bi pa nai video tu. To tai khan kotha kurise, moikhan tu etu, ki kobo, platform ekta banabo na, asan, video bisaribole asan hobole na, ena kotha kurise koise. Etu piche te party khotom hoi na jai kena California te chutu garage ekta te YouTube tu jonom hoise koise. Etu piche te 2005 April 23 te Javed pra YouTube te first video upload kurise. Kuntu Me at the Zoo na etu. Aro aji tak te YouTube tu hoise 20 sal hoise na. To etu thakise YouTube laga co-founder tu Javed thakise. To moikhan janibo etu YouTube te major milestone timeline tu ki ki thakise na koile tu sabi, 2005 te YouTube te Nike laga ad aise, tate 1 million view aise. 2006 te Google para YouTube tu loi loise. 2007 te YouTube te content creators aro alag alag special partner program khan aise, aro tate individual para YouTube te poisa kamabole shuru hoise na. Aro etu hazar hazar te nohoi na, etu millions te kamabole shuru hoise. 2008 te YouTube te first time live aise, aro etu celebrities khan aro creators khan laga majo te collaboration thakise. Aro 2009 te Justin Bieber launch hoise. Aro 2012 te YouTube te first time Olympic laga live aise. Aro 2012 te moikhan sob pra huni kena aha laga ekta ekdam popular video ekta, kuntu Gangnam Style na, tate 1 billion view ase. Aro 2019 te short tu launch hoise na, etu TikTok khan ke sai kena YouTube para bi short tu launch kurise. Kuntu etia moikhan short video khan sai thake etu. Aro 2023 te notun CEO Neal Mohan aise. Aro 2024 te YouTube tu ekta screen laga raja hoi jaise na. Aro aji tak 2025 tak te YouTube tu kiman opor tak jai na ase koile tu, YouTube tu hoile 400 billion dollar opor te ase, etu la opor value te ase na. Like, ki kobo, Disney Channel hoise, Warner Brothers khan hoise, aro Discovery na, Paramount Global na, etu khan para bi age te ase YouTube tu de. Aro YouTube tu hoile dunia te second number te ase na, social network te. To first te ase, etu sob para jani ase, etu of course etu Facebook, aro YouTube tu hoile aro bi second number te ase, etu search engine te. To sob para jani ase, aro number one te Google. Aro har minute te, har 1 minute te 500 ghonta laga video tu upload kuri thake koi YouTube te na. Aro to aro US te tu etu 62% tu daily YouTube sai koi. Aro to aro 270 millions tu etu paid subscriber khan ase koise. Aro moikhan market share te saise koile tu etu YouTube tu number one te ase. YouTube laga ase 12.4%, aro Netflix khan ase 7.5%, Disney Channel ase 5%, aro Amazon Prime ase 3.5%, aro others khan ase 6.2%. Aro global market te ase koile tu India number one te ase, 491 million te ase India, aro US ase 253 million, Brazil ase 144 million, aro Indonesia ase 14 million, aro Mexico ase 83.6 million. Etu ase. Aro aji tak te YouTube laga sobse dangor creators tu kun ase? Ha? Kuntu ase koile tu etu number one te ase Mister Beast, tai laga ase 416 million subscriber ase. Aro second te ase T-Series, tu 299 million subscriber. Aro number three te ase Cocomelon, etu 195 million subscriber ase. Etu khan, aro next to Sony khan ahibo. Tu etu khan tu ase YouTube te sobse dangor creators khan na. Tu etu ase. Tu tate yate moi para kunuba galti koina thakishe koile apni khan bi moi ke koi dibi, etu galti ase ena ase koina, aro kunuba nobujhi na thakile bi koi dibi de koina etu janai di ase. Tu video bhal lagishe koile tu like kuri dibi, share kuri dibi de, koina janai di ase de. Tu hello, cha bi thanda hoise. Tu video iman take kuribo. Bye bye.